Okey, utai ka diajar aku pagi tu, kitai deka nyambung utai ke diajar aku berapa minggu ti ke udah. Okey, bejaku ke pasal tama nengah pintu okey aaa empat iti pintu. Okey, empat iti pintu. Okey, pintu ti keterubah okey tu aku ngelansa lalu tang utai ke batang ajar iya nya aaa Nama pengawa kitai lebuh kitai udah masuk ngagai empat iti pintu nya dah. Okey, pintu ti keterubah ba minggu ti ke udah kitai bejaku ke pasal pintu pengasih. Okey, enter his gate of grace. Okey, tama ngagai pintu pengasih Allah Taala. Pengasih Allah Tuhan, pengasih Tuhan Ti jaku laut membolehkan kita ti ngasuh kitai ngasaika pemanah iya. Amin. Pengasih Allah Taala ti ngasuh kitai ngasaika berekat ti dikenataika ngagai pengidup kitai. Pengasih iya ti ngasuh kitai ngasaika pengelikun enggau pemaik datai ngagai pengidup kitai. Tama ngagai pintu pengasih iya nya. Padah ngagai orang sepiak, tama ngagai pintu pengasih Allah Taala. Amen. Padah enggau inggal. Okey. Tama ngagai pintu pengasih Allah Taala. Diri ke jari sapa nemu ti ti ku aku. Pengasih Allah Taala. Diri ke jari. Amen. Haleluya. Nemu nama reti pengasih Tuhan? Enti nadai pengasih Tuhan dini endur pengidup kitai. Indah seput kitai nya mega diberi ari Iya. Amat enda? Pengerai kitai tu datai ari Tuhan. Amen. Datai ari Tuhan. Lalu awakka kitai tama ngagai pengasih Iya. Ya, lalu ngasaika pengasih Iya. Kedua, kitai tama ngagai sempekat Iya. Sebutlah ke jaku sempekat. Okey, sempekat Allah Taala. Okey, sempekat bejaku ke pasal gempung kitai begulai. Kitai ngaga sempekat ngagai pangan diri. Okey, bejaku ke pasal uh, sehari nya, iya nya sempekat ngagai Sabah, Sarawak enggau Malaya. Okey, bekeni ke tubuh Kristus begempung begulai. Kitai ngambi tu ari sampi Tuhan Jesus ba John 17. Apai awakka sida nyadi siku baka tua nyadi nyadi siku. Bejaku ke pasal kitai tu siti tubuh ari atas siku kepala. Kepala iya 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 pala kitai Jesus. Amen. Kitai tu dikangau tubuh iya. Lebuh kitai begempung, ya kitai ngaga sempekat enggau pangan diri. Reti jaku nya nadai utai magi, nadai utai ulih melah, ya nadai utai ulih uh, ngasuh kitai kediri. Tang pengasih Allah Taala ngempung kitai di dalam pengerindu iya. Amin. Semekat tu, okey, ba dunya tu digaga laki enggau bini. Lalu laki enggau bini, uh, leka jaku beketu ngagai pangan diri. Nadai utai ulih nyerara tua semina pemati aja ulih nyerara tua. Bejaku ke pasal sempekat kitai enggau pangan diri. Amin. Lalu bekenya mega kitai dalam tubuh Kristus bejaku ke pasal gempung kitai. Ketiga, nama utai ke dajar aku ba dua minggu ti ke udah, bejaku ke pasal kitai tama ngagai pintu sembah sembah, okey, ngagai gerbang sembah, ngagai pintu sembah. Nama reti laka jaku sembah, puji enggau sembah dia dah. Sembah ukai semina bejaku ke pasal oh belagu muji nyembah Tuhan, nya nang amat. Tang sembah ke ditu bejaku ke pasal isi ati kitai, bekeni ke ati kitai ngagai Tuhan, enggau Tuhan. Amen. Pengidup kitai tu nyadi ke piring ti idup dinyuk ke kitai ngagai Tuhan siku aja. Tu ke disebut ba Rom 12. Nyadi piring ti ke babau rengut denjuk ke ngagai reti jaku nya nama-nama pengawa ti dikereja kitai. Kitai ngenjuk ke nya nyadi ke sembah kitai ngagai Tuhan. Indah pemeri kitai nya nyadi ke sembah kitai ngagai Tuhan. Nya alai leka jaku Tuhan madah beri enggau pengaga ati. Amin. Laban nya nyadi ke sembah kitai ngagai Tuhan. Nya nya denjuk ke kitai ngagai Tuhan. Lalu lebuh kitai ngenjuaka utai, lebuh kitai bejaku pasal pengidup kitai disembah ngagai Tuhan, reti nya kitai deka meri iya ti paling best. Padah enggau orang sepiak, iya ti paling best. Iya ti paling manah. Iya anang ngudah-ngudah ke iya. Kitai ngenyukka pengidup kitai ngagai Tuhan. Chunto baka eh aku datai ngagai gerija laban orang bukai ngemai aku ngagai gerija ba nya nadai ngachau okay laban bini aku ngemai aku laki aku ngemai aku laban uh, sapa agi uh, good boyfriend aku ngemai aku kini okay nya alai aku nitih kurang kati ku ngau laban deka kin ka. Enda pia. Kitai datai ngagai gerija, amen, laban kitai deka ngaga kaul enggau Iya. Amen. Lalu semua pengawa ti dikereja kitai nyadika piring dinyuak kitai ngagai Tuhan, nya nyadi piring ti bebau rengut. Amen. Nya nyadi nama tadi? Piring ti bebau rengut. Ke penudi enda lajar ku dua minggu siti nya kemari. Tama ngagai pintu perang. Okey, perang. Ingat munsuh kitai ukai darah enggau enggau dagin tang kuasa pemetang. Lalu leka jaku Tuhan madah perintah iya enda ulih menang, enda ulih bediri, enda ulih kering ti iya bepechah. Now tu bejaku ke pasal Tuhan, kitai tu begempung di dalam Iya, kuasa begempung meri pemenang, kuasa begempung meri berekat, kuasa begempung nya ti ngasuh utai ti berat nyadi lempung, utai ti mal ulih nyadi mudah. Amen. Amen. Lalu nuan ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Kunchi church growth, kunchi ngasuh gerija kitai betumbuh iya nya lebuh kitai begempung. Amen. Begempung. Lebuh kitai begempung begulai, dinga tu, Tuhan nya ti beperang bagi pihak kitai. Tuhan deka ngempuru, ngelumu kurang datai ngagai hadirat Iya. Amen. Bisi orang ninga aku? Nah, dinga tu batang utai ka belajar aku pagi tu. Buka ngagai bup Hegai. Hegai bab ti kedua. Okey, ba Hegai bab ti kedua enti ulih beri kitai ngagai uh, Bible Bible awak ke kitai macha nya begulai. Okey. Aram kitai macha uji kitai merening ke mua kita ngambi ke sebaka uh, versi kitai. Okey. Okey, Hegai uh, sebut Hegai 2 ayat 6 enggau 7. Okey, aram kita maca begulai. 1 2 3. Enda lama da agi aku deka ngusak langit enggau dunya. Tanah enggau tasik. Aku deka ngusak semua bansa lalu semua pengaya sida deka dibai kitu magang, lalu rumah sembiang deka penuh laban pengaya. Wow! Leka jaku Tuhan dia madah, Ka kitai bempu nya, okay, diri ke jari sapa enggai? Okay, diri ke jari sapa deka? Haleluya! Enggau leka jaku Tuhan dia madah, Iya deka ngisak. Peratika utai ti benung deka nyadi. Ba bulan Oktober tu datai ngagai bulan Oktober 2018. Okey, nama tu ta? Ba orang Israel tu kalender ti dikumbai uh, Tabitha, where are you? Ya, 5778 nama reti nya? Taun? Okey, Rosh Hashanah ka? Okey, nya baka ni orang ke bejaku nadai da peda ne. Oh, datar dia no. Oh, okey. Okey, tu aku ngambi kalender orang uh, Yahudi. Okey, nama ti ke nyadi diatu. Tang perati ke utai tu, nama ti ka nyadi ba taun tu. Laban jaku Tuhan madah, kitai merati ke politik kitai. Kitai merati ke ekonomi kitai. Kitai merati ke nama utai ti nyadi diatu. Okey. Tuhan deka ngisa nama utai ke ulih digisa iya. Tang nama utai ti nyadi utai ke dipeda kitai ditu. Tuhan ngusak langit enggau dunya. Amin. Ngisak nama tadi? Ngisak langit enggau dunya. Ya, okey on baru nya ya. Okey, ngisak langit enggau dunya. Lalu perati ke taun tu. Ba kalender orang Israel, taun tu bejaku ke pasal taun pengisak. Lalu pia mega enggau penuai, reti nya enggau pengetau. Ya, enggau pengetau. Tu dinubuat nama ti ka nyadi. Tu tepulai enggau kitai ada ke kitai arap tauka enda. Orang ti arap nerima, orang ti Okay, laban kitai nerima nama utai ke dikarapka kitai. Kitai nerima nama utai ke ditemu kitai. Amin. So nya alai leka jaku Tuhan madah ba Hegai. Kati Hegai tu tu jaku Tuhan? Ya atau kena? Ya, tu jaku Tuhan. Aku nak nemu kita, tang lebuh aku macha tu aku deka nuntut pengamat nya ba aku. Tang tu ajar pasal ngagai kitai raban mega. Ya, awak ke kitai megai pengamat tu. Laban lebuh Tuhan ngisak utai dunya kitai dinga, dinga tu kitai ti arap ke iya. Kitai ti arap enda labuh baka ngi dunya tang kitai nerima utai ke diketau kitai. Amin. Leka jaku Tuhan dia madah. Okay. Kitai macha iya, Tuhan ngisak langit enggau dunya, lalu pengaya dunya deka dempu nembiak iya. Ya, deka dempu nembiak iya. Ya. So nama ngambi ke nama mulia Allah Taala mega diayan ke iya ngagai kitai. Is God doing? Tuhan ti ngereja ukai mensia. Tuhan ti be ingat lebuh maya nya sehari nya aku bejaku pasal lebuh kitai muji Tuhan. Tuhan ngasuh munsuh iya ati iya nama ngasuh ati sida iya takut, ngasuh ati sida iya rawan. Lalu Tuhan meri pemenang ngagai kitai. Iya beperang bagi pihak kitai. Amin. Pengidup kitai diselaraskan, dikemetulka begulai enggau Allah Taala. Hegai nyebut, Iya ngisak langit, Iya ngisak dunya. Okay, dunya lalu nama utai ke labuh ulih labuh. Tang dinga tu, tang nembiak Allah Taala deka ngetau nama utai ke lenyau ba dunya tu. Haleluya. Amen. Now what? Nama utai ti patut dikereja kitai dah? Okay, tanya nombor satu. Okay, nama slide. Okay, nama utai ti patut dikereja kitai diatu dah? Utai ti patut dikereja kitai diatu, kitai patut dani ari peninduk kitai. Lalu angkat. Padah enggau orang sepiak, dani. Nama reti empa jaku tu dah? Dani. Dani. Reti tu jaku tu awakka kitai tepeda ke pengamat tu. Awakka kitai tepeda ke utai tu. Bisa orang ninga aku? Ya, awak ke kitai tepeda ke iya. Laban lebuh kitai tepeda ke iya, baru kitai nuntut hak kitai. Bisa orang ninga aku? Okey. Awan do ba mua ditu aku aku ngambil iya nyadi ke chunto. Okey. Iya rindu aku ngambil ke chunto laban ba mua belama. Okay. Suba sebedau iya tepeda ke berkat jaku berkat Allah Taala. Ya, amin tu ba aku tu kesaksian ti hidup. Amat nak. Kitai ngai bersaksi ke Allah Taala ti hidup ti manah enggau kitai. Ka tu ke ngai. Ya. Aku ka besaksi ke pemanah iya laban nya bejaku pasal pemanah Allah Taala. Aun sebedau iya meda lalu megai pengamat berekat Allah Taala. Okey, ba endur iya gawa tusah iya ka begiga ke pangkat maya nya. Amat enda aun? Ya. Deka bekunsi jeka mua kita. Okey. Ya. Amai udah nya nama ti nyadi ditikau ke orang ngagai kini orang nikau ke deh. Ngagai Sibu. Okey, ngagai Sibu. Nama ti nyadi? Okey, aku tu ngelansa lalu ngemanda enda ulih panjai cerita nya, okey. Tang utai ti nyadi iya nya di Sibu din Tuhan merekat iya. Iya lalu nu iya tepeda ke pasal pengamat nya. Pengamat pasuk bejaku pasal berkat Allah Taala. Ari siti rumah Tuhan meri iya dua iti tang iya tepaksa milih siti aja maya nya. Bisi orang ninga aku? Ya. Amen. Lalu Tuhan berkat sida iya mega. Lebuh iya nuntut berkat nya, kesaksian ari iya, dulu suba semua anak iya ba mirah-mirah da peda iya ba ba report card. Betul awan? Ya, tang lebuh iya nuntut berekat nya, iya meda anak iya diatu da berekat. Bisi orang ninga aku? Dini nu anak awan diatu dah? Ya. Eh, siku beka graduate dah minggu setaun nyin ila. Ngambi ngambi nama engineering. Ya. Anak iya semua diatu udah bekereja magang. Eh, ka dua, eh, tiga iku udah kereja magang. Siku dak nganti ke graduate. Tau nyila. Nama semua utai tu? Ukai ketegal aku ka eh nyamai temegah ke iya enda, tang temegah ke Allah Taala ti udah merekat pengidup iya. Ulih kita nyebut aku temegah ke Allah Taala ti udah merekat pengidup aku? Amin. Amen. Ya. Aku temegah. Aku orang ti datai ari rumah panjai. Dia nanga kabah dia. Kami kelia tusah nal ka bela, indah belajar. Kami dua imbai selalu bertanya, kurang lebih mentua tu imbai nah ya. Ke maya ke kelia kelia. Tang dinga tu. Tang kitai nemu Allah Taala nya merekat pengidup kitai. Amin. Amat enda? Berapa ngasai ke begulai enggau aku ari rumah panjai. Ngasai ke pemedis. Puji Tuhan ngagai bala kita ti enda pedis. Ya, berkat Allah Taala, nama Allah Taala. Amin. Ya, aku ngasai ke pemerinsa lebuh maya nya. Okay. Tang aku nemu udah nya Tuhan merekat. Lebuh aku udah nyerah ke pengidup terempu ngagai Tuhan. Indah lebuh aku ke Kuching kitu dinga umur aku nepan motor, nepan enda kala meda motor, enda kala meda TV, nepan motor lebuh transfer ari Kenawit ngagai kitu. Nepan ba orang. Maya nya pom empat. Umur pom empat berapa? 17 taun. 16. Ngi aku 17 maya nya. Okey. Ya. Nama kebuah aku 17? Kebuah ya laban lebuh maya peresa pemeri pemeri enam pil. Padah ngagai padah prinsipal nya okey uji turun ke ngagai pemeri lima. Turun ke orang pemeri lima. Oi pas maya nya dah. Udah nya nanduk baru eh mujual ga laban maya kami kelia pil pemeri enam enda ulih masuk ngagai pom satu. Pia cikgu? Baik ah. Ampit dia mai. Ampit okey kita itu kepenudi enda. Maya nya enda ulih. Ya. Nya kebuah umur tu dah tuai nyu tinggi agi ga. Okey. Enggau orang. Tang lebuh aku malik ke belakang nama semua utai tu. Iya nya berkat Allah Taala. Amin. Amin. Percaya kita berkat Tuhan? Percaya. Lalu ngagai kita diatu bala kita bukai tuntut berkatnya. Laban nya ngi kitai. Tuhan diatu ngisa dunya. Nama utai ti ngi dunya, nya pengi kitai. Amen. Tuntut nya. Nya alai puin nombor satu tu dani. Padang respect dani. Ya. Nama kebuah kitai dani? Bacha ba bup Rom 13. Okey, aram kita muka ngagai bup Rom. 13 ayat ke 11 ngagai 14. Aram kita malik ke mua kita. Satu, dua, tiga. Kelimpah hari nya kita nemu. Tu meh maya alai kita enda tau enda dani. Nama kelakai jaku dia madah? Enda tau enda dani. Laban pengelepas diatu nyau datai semak agi ngagai kitai ari lebuh kita ti terubah arap suba. Ayat berapa? 12. Hari nyau udah jauh malam, lalu nyau deka siang. Nya alai aram kitai muai semua pengawa pemetang, Lalu ngerasukka senyata penampak. Aram kitai diau menyana baka ke diau lebuh siang hari, ukai berami enda beiga-iga, ukai mabuk, ukai ngereja ulah ti kamah, Ukai jai ulah, ukai belaya, ukai kepapas, tang rasuk ke Tuhan Jesus Kristus, lalu anang berundingka jalai ngemuaska pengingin dosa. Peratika leka jaku nya, ngerasukka nama? Kala kita meratika leka jaku ayat ke 14 nya, tang rasukka Tuhan Jesus Kristus. Nama reti leka jaku rasuk? Ya, ngemaksud ya ngena baju betul. Nama kebuah yang ngena istilah nya dia dah? Iya ngena istilah adakah Jesus nya baka baju dia tau dipasuk ke kitai pia? Ada ke nya baka nya? Tang nama kebuah leka jaku Tuhan ngena istilah nya dah? Ya, rasuak ke Jesus ba kitai. Reti jaku nya kena ke Jesus ba pengidup kitai. Anang ngasuh iya jauh ari kitai. Tang iya di dalam pengidup kitai diatu. Amen. Tuhan nya dalam pengidup kitai diatu. Nya alai leka jaku Tuhan ayat ke 11 tadi macha. Dani diatu. Nama kebuah jaku dani dia dah? Ya, dani kitai diatu. Reti jaku kitai awak ke kitai sedar. Awak ke kitai nemu utai. Awak ke pengidup kitai enda terunda-runda nitihka pengawa dunya tu. Uji pati peratika description iya dia. Utai ke diterang dia. Badu ngereja tu, badu ngereja nya, anang ngereja tu, anang ngereja nya. Bejaku pasal ulah, bejaku pasal perangai, bejaku pasal pengidup kitai. Amin. Amen. Nya alai ba minggu ti ke dulu aku nyebut ngagai tu. Nama utai ke ditama ke kitai ngagai runding tu? Nya ti dikereja ulih tubuh tu. Bisi orang ninga aku? Nama ti ditama ngagai runding tu? Nya ti dikereja ke ulih tubuh tu. Lalu nya ti pansut ari dilah tu, ari mulut tu. Amen. Lalu enti iya leka jaku Tuhan ti manah tama ngagai runding tu, utai ti pansut, utai ke diayanka ulah tu, perangai tu, iya nya bepun ngagai utai ti ditemu tu. Pengidup kitai tu. Amen. Laban utai ke tama ditu nya semina nya aja ti ulih ngupas pengidup tu. Nemu jaku ngupas? Ngemetul. Okey, ngupas iya, meresi iya, ngasuh ulah ti lama nadai agi lalu iya ti baru udah datai. Lalu leka jaku Tuhan dia madah, rasukka Jesus ba pengidup kitai. Reti nya kingat iya, kena iya belama aja. Amen. Amen. Dinga tu. Ukai semina kitai ngena regang aja ba rekung kitai. Ya, manah bisi regang ba rekung kitai nya. Manah. Tang iya paling manah agi engkah regang nya ba ati kitai. Engkah Jesus nya ba, ba, ba pengidup kitai. Lalu nya ti ngubah ulah, nya ti ngubah pengidup, nya ti ngubah pengidup kitai tu. Ngasuh iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Amen. Nombor dua, okey, ba puin nombor satu nya. Nombor dua, dinga tu. Mengkang diau nyerahka pengidup diri ngagai iya belama. Pada sebut satu, dua, tiga. Okey, kita itu mengkang nyerah. Ba James 4 ayat ketujuh. Okey, ba James 4 ayat ketujuh. Mengkang nunduk ngagai Allah Taala. Lebuh kitai nunduk ngagai Allah Taala, nya baru kitai bisi kuasa muru antu. Laban nadai, okay, dinga tu. Ba kita, kita nadai kuasa. Semina ba Jesus Kristus, kitai bisi kuasa. Amin. Nya alai nunduk ngagai sapa? Nunduk ngagai Jesus Kristus. Kedua ayat kelapan nyebut, datai semak ngagai iya. Ayat kelapan ba bup James 4. Okey, datai semak ngagai iya. Saya perhati kedua itik tu. Nombor satu, nunduk ngagai iya. Nombor dua, datai semak ngagai iya. Udah nya baca, udah nya baru pemenang deka enggau kita. Rabu baru pemenang deka enggau kitai semua. Bisi orang ninga aku? Yes. Amen. Baru pemenang enggau kitai. Laban enti kitai nadai Jesus dirasuk ke kitai, kitai tu mensia ti biasa. Kitai tu mensia ti biasa. Nya kebuah orang ti setengah-setengah, ya, orang ti setengah-setengah, setengah Kristian, bisi nyebut setengah Kristian. Orang ti setengah-setengah arap ke Tuhan Jesus, arap mega ke pengaruh iya. Jaku Tuhan madah orang ti bekenyak nak diberkat. Oi, tu jaku Tuhan betul atau kena? Orang ti bekenyak ba bup pemanang bab ti ketiga ka diluak ke oleh Tuhan. Bisi orang ninga aku? Ka nama tadi? Ka diluak ke iya. Reti jaku diluak nama reti jaku nya dah? Enda diguna. Ya enda diguna. Tang ngagai kitai ti amat-amat mutus ati arapka Tuhan Jesus, kitai tu dikangau anak iya. Amen. Ba John 1 ayat 12, kitai tu anak iya. Ba Episus bab ti ke-1 nyebut, kitai tu anak iru iya. Lalu berkat ari serega deka dikenataika ngagai kitai. Bisi orang ninga aku? Parah ngurus piak nuan anak iru Tuhan. Ya, kitai tu anak iru iya. Nya alai puin nombor satu, dani. Padang enggau sepiak, dani. Anang tinduk agi. Ya, dani lalu angkat enggau inggal-inggal padang enggau sepiak. Dani lalu angkat. Amin. Anang tinduk-tinduk, anang relax aja. Ya, laban relax aja, tinduk aja kita nak nemu utai. Nama nama gaga orang ne? Nama kitai enda nemu utai. Orang ngasai ke berkat kitai, hmm, nama demuah belama. Kitai orang ngasai ke penyamai ba pengidup, kitai ngasai ke ngenat ke utai ti pedis. Tang awak ke kitai balat mutus nitih ke Jesus. Amen. Amen. Padang urang sepiak mutus nitih ke Jesus. Dunya di belakang, regang di mua. Haleluya. Nak nikal. Ngau ingau, nak nikal. Nak nikal. Sebut, ngai nikal. Ngai nikal. Ngai nikal kini? Ngai nikal ngagai dunya laban pedis. Amin. Kitai enggai nikal ngagai dunya. Kitai enggai nikal ke belakang. Nya alai bepun kitai ari kitai nemu Tuhan, bepun ari nya kitai ngemetulka pengidup. Bepun ari nya kitai ngemetulka ulah. Bepun ari nya kitai ngerasukka Jesus ba pengidup kitai. Padang terus pia aku ngerasukka Jesus. Ingal agi, aku ngerasukka Jesus. Bedau ingal, bedau sampal, bedau ngetu kitai. Satu, dua, tiga. Aku ngerasukka Jesus. Aku ngerasukka Jesus. Agi yang bedau aku, kitai bedau. Okay? Enti enda lagi kitai bedau, ngeripit tu belama. Satu, dua, tiga. Aku ngerasukka Jesus. Ah, ingal. Amin. Kitai ngerasukka Jesus ba pengidup kitai. Amin. Amen. Haleluya. Nya ti ngasuh pengidup kitai nyelai ari pengidup orang lebuh kitai bisi Jesus. Nya ti ngasuh kitai nyelai agi ari orang. Amen. Haleluya. Poin nombor dua, udah kitai dani. Nama kebuah kitai mesti dani? Okay. Nama kebuah? Okay. Aram kita muka ngagai bup Pemandang 3 ayat ketiga. Nama kebuah kita mesti dani? Okay. Kebuah kita mesti dani, nanti igat uh, ngameri kita Bible nya. Laban Tuhan datai baka pencuri. Kita enda nemu ni maya. Amen. Amen. Enda nemu ni maya ia datai. Ia datai baka pencuri. Ya, lebuh kita merujuk merujuk ke tu mayuh amat ngenang ba Injil ya, ba Injil Jesus ngenang pasal Jesus datai baka pencuri. Nadai orang nemu ni maya iya datai. datai kedua kali. Tang semak nya alai jaku Tuhan madah ingat sepuluh sepuluh iku indu bungas ingat cerita selalu aku madah pasal nya betul. Nya kebuah kitai mesti anang tinduk padang urang sepiak tin anang tinduk. Laban lebuh kitai dani kitai nemu ni maya iya datai ba ni maya datai. Okay tinduk dia leka jaku nya iya nya enda nemu utai ti nyadi. Ignorant of the spiritual things enda nemu nama utai ti nyadi. Ok. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Awak nama kebuah kitai mesti dani laban Jesus datai enda ditemu. Aram kitai macha nya begulai. Ayat berapa? Ayat tiga. Satu, dua, tiga. Nya alai kingatka utai ti udah diterima enggau didinga nuan. Nuan enda tau enda ngasika semua utai nya, lalu nesal ati ke dosa nuan. Enti nuan enda dani, aku deka datai baka penchuri, lalu nuan enda nemu maya aku deka datai ngagai nuan. Jelas nya? Terang nya? Tuhan datai baka nama? Baka penchuri. Nya alai leka jaku aku rinduka leka jaku nya. Nuan ha, okay, ayat ketiga tadi ya. Nuan enda tau enda ngasi ke semua utai nya lalu nesal ati ke dosa nuan. Enti nuan enda dani. Enti nuan enda nama? Enti nuan enda dani, aku deka datai baka penchuri. Enti nuan enda dani. Timbal iya, tang enti nuan dani dah. Kati nuan nemu iya datai? Nemu! Dini kitai meda nya ba indu ke sepuluh iku nya. Amen. Haleluya. Endang amat indu bunga sepuluh iku, sepuluh iku nya semua tinduk magang. Tang bisi grup siti ti enda tinduk, ti ngerak orang ke tinduk nya. Kitai baka grup siti nya ayat keenam nya ti nyebut kitai tu iya nya orang ti nemu maya. Nya alai lebuh kitai meda pengawa Tuhan benung nyadi diatu. Okey. Chunto baka pengawa Tuhan ti benung nyadi ba Sabah sehari nya. Philip Mentofa datai beribu-ribu iku orang datai. Berapa belas ribu? Berapa belas ribu? 17. Okey, 17 ribu iku orang datai. Ba gereja kitai sapa bisi kin enggau kin? Okey, menyadi kitai tepek jari ngagai iya. Okey. Iya enggau orang kin. Iya madah, wah, naka pemayuh orang nadai enu duduk ba padang. Ba padang buol. Bediri. Malam keterubah berapa ribu iku orang nerima Tuhan. Dinga tu. Kelia nadai didinga utai tu. Ba Egypt diatu, ba menua Egypt, utai ke didinga kitai ba TV, ya, oh mayuh tu, mayuh nya, beperang mayuh nya. Endang amat, endang amat utai nya nyadi. Tang utai ti nyadi mega ba menua Egypt diatu benung revival. Kita nemu nama utai ti nyadi? Orang ti orang ba tengah jalai, Ba tengah jalai orang bejalai, kadang-kadang di ditagang orang, eh nuan baka gamal orang Kristian. Ulih bekeni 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 nyadi orang Kristian. Bekeni nerima Tuhan Jesus diatu benung nyadi diatu. Revival nyadi. Ba menua Indonesia nang amat. Aku baru datai ari nyin bala kami sebuat. Aku laban endang baka aku selalu ka betanya. Okay, nama utai ti nyadi ba menua Indonesia diatu? Ba menua Indonesia diatu mayuh amat orang sepiak nyin tama ngagai enggau nemu Tuhan Jesus diatu. Eh tempiak lah jari. Alah. Okey, tempiak jari ngagai Tuhan kan kita gaga hati betul atau kena? Ya, tak kan kita tusah, tusah hati nerima orang ninga orang nerima Tuhan. Ya. Amat nak. Tang kita ti dalam perintah Allah Taala gaga hati. Nama kebuah laban lebuh orang nya udah nerima Tuhan nak masuk neraka. Ya tamak ngagai serega. Amen. Amen. Haleluya. Ba menua kita itu mega. Ba menua kita Malaysia, nang nak ditemu. Tang lebuh maya Tuhan ngisak menua tu. Aku nanya kita, enti orang nyen mayuh tama ngagai gereja kita, udah bersedia kita? Atau ke kita rawan? Huh, takut oh. Mayuh orang Kristian ti nutup pintu ngagai orang nya, orang Kristian ti takut. Tang sampi aku. Ya. Kitai gaga ati lebuh orang nerima Tuhan. Amin. Padang urang sepiak, kitai gaga ati. Kitai gaga ati. Haleluya. Amen. Kitai gaga ati. Nama kebuah? Laban ti kitai bejaku pasal revival aja. Kitai besampi ke menua Malaysia, menua Sarawak tu, Tuhan beri revival, beri kereja ajih. Tang anda nego orang bukai, bansa kami aja. Bisi Tuhan nyawat sampi kitai enti bekenya aja. Ha? Nadai Tuhan bechiping bah. Parang sepiak Tuhan nak bechiping. Pengasih Tuhan sebaka ngagai semua. Amin. Amin. Pengasih Tuhan kini sebaka Sebaka. Pengasih Tuhan sebaka ngagai kitai. Nya alai, dinga tu menyadi dalam Tuhan. Nama kebuah kitai mesti dani? Satu, dua, tiga. Okey, kita nyadi neighbor ti paling manah au. Enti orang sepiak nak nyaut jok, bau iya lagi au. Aku nak meri jaku tanya. Jaku tanya, nama kebuah Nama kebuah kitai mesti dani? Okey, bisi orang nak munyi jok? Satu, dua, tiga. Nama kebuah kitai mesti dani? Laban Tuhan Jesus datai baka pencuri. Kitai enda nemu ni maya iya. Tang lebuh kitai dani, kitai nemu. Amin. Kitai nemu. Ya, kelai-kelai, tanda-tanda. Ya. Tanda-tanda. Surat khabar kemari nyebut Gunung Kinabalu. Nama penyadi Gunung Kinabalu? Nyau tusul Gunung Kinabalu enda ga abis da agi nya dia da. Okey. Nama utai ti benung nyadi? Ya. Menyadi dalam Tuhan awak ke kitai dani diatu. Amin. Amen. Lebuh kitai dani, kitai rindu macha nama utai ti nyadi dikereja Allah Taala ba menua bukai. Laban nya ulih meransang kitai, betul tauka enda? Ya, lalu kitai rindu nyad rindu deka meda utai nya nyadi ba menua kitai. Amin. Amen. Yes, kitai rindu. Lebuh kitai rindu, dia kitai ka datai ngagai utai ti bansa nya. Lebuh kitai enda rindu, nama enda pengawa sida nyin neh. Muai masa aja kapa aku nya. Ya. Tang ngagai iya ti rindu, wow. Iya ngengkahka Jesus nemu satu ba pengidup iya. Amin. Ngagai iya tenak rindu, iya ngiga mayuh macham dalih. Mayuh macham dalih, ngiga seribu macham dalih. Enti hari ujan madah ke ngai nyadi ku ngagai gerija Tuhan ujan hari tu. Enti hari panas ngai nyadi Tuhan kelalu panas nyangat nal. Tama ngagai gerija eh Tuhan kelalu chelap gerija nya enda nyamai nal. Ya, ka ngantuk asai iya. Nadai aircon kelalu angat nya. Enda nyamai nal peluh-peluh tu ngagai gerija dah. Okey. Beli ke kerusi badas. Ka tinduk ka ba kerusi badas nya. Okey. Ambi kerusi enda badas. Pedis na ke burit tu duduk atas tu ga. Ya. Semua nyadi ke dalih. Betul enda? Ha. Padah ngau sepiak anang dalih. Anang bedalih. Amin. Kita datai ngagai iya ngagai penuh pengerindu. Wow. Puyan nombor tiga. Okay, puyan nombor tiga. Okay. Puyan nombor tiga. Dinga tu. Pengarap enti nadai kerja, pengarap nya mati. Sebut leka jaku, pengarap enti nadai kereja, pengarap nya mati. Pia mega kereja enti enda bepengarap, kereja nya dosa. Dini kitai meda nya? James dua ayat ke 14 ngagai ke 26. James bab ti kedua ayat ke 14 datai ngagai ke 26. Leka jaku dia madah pengarap enti nadai dikereja pengarap nya kobos. Ya, pengarap nya nama? Kobos. Bacha magang-magang nya kebuah ku meri nya laban meri latar belakang ngagai kita. Betul. Okey, semua nya 12 ayat ke 12 14 ngagai 26. Okey, ngagai 26. Aram kitai macha nya begulai. Ayat ke 14 nyebut, Satu, dua, tiga. Nama penguntung kita menyadi enti kita ngumbai diri bisi pengarap, tang pengarap nya nadai ngereja utai? Kati pengarap ti baka nya ulih nyelamatka kita? Enti sema menyadi lelaki tauka menyadi indu kita begunaka gari, lalu nadai pemakai, lalu kita nyebut ngagai iya, Mupuk mah nuan enggau selamat, awakka nuan enda chelap sereta bisi utai diempa. Tang enti kita enda meri iya utai ti dipeguna iya, nama guna nya? Baka nya mega pengarap. Pengarap mati enti nadai pengawa. Tang sekeda orang deka nyebut, Nuan bisi pengarap, aku bisi pengawa. Pandang ngagai aku pengarap nuan ti nadai pengawa, lalu aku deka mandang ngagai nuan pengarap aku ngena pengawa ti dikereja aku. Kita arapka Allah Taala nang siku aja. Manah indah antu arapka iya. Arapka nya. Lalu getal getal takut. Okey ngetu dia. Okey. Ngetu dia anang dua madam dulu au. Nama utai peda kita dia? Indah antu Nama pengawa antu? Sebedau kita getal nama pengawa iya? Iya arap. Arap ka? Ya. Tang nak dikereja iya pengarap iya nya. Semina lebuh Jesus, oh arap. Tang nak dikereja iya ya enda ngereja nama utai ti ku jaku Allah Taala. Okey, enda ni enda ngereja nama utai ti ku Tuhan. Tang enti kitai bisi pengarap, kitai ngereja ke pengarap nya, dia pengarap nya nyadi idup. Amin. Nyadi nama tadi? Nyadi idup. Ya, pengarap nya nyadi idup. Lalu baka nya mega, okay, ba bup Rom 14 ayat ke 23. Kereja enti nadai pengarap dosa. Enti kitai ngereja utai enda enggau pengarap bepengarap, nya nyadika dosa. Reti nya kitai ngandalka diri empu, enda ngandalka Allah Taala. Kitai ngandalka pemandai diri. Kitai ngandalka pengelandik diri. Kitai ngeraja ngandalka duit diri. Kitai ngandalka penuduk kitai kini. Ya, kediri. Tang dinga. Nya jaku Tuhan madah enti kitai ngereja utai nadai pengarap, nya dosa. Beberapa hari tu aku bisi dikirum ke orang um, nama utai nya? Kesaksian. Kesaksian um, siapa nama iya nah? Y, Y, YTA? Ah, toke nya uh, Francis Yo. Okey, aku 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 diberi orang um, kesaksian Francis Yo. Lalu ia keluar ba Good TV. Ba Good TV ari Taiwan. Lalu kita nemu nama ti ko, ko, ko Francis Yo. Aki ari Taiwan, aki ni ari Taiwan ko ya. Lebuh sida ngagai Malaysia, madah cherita ti panjai nya, bisi ba taun siti uhh ni maya ekonomi Malaysia runtuh, turn down, what year was that? 1998. Maya nya sida iya badly affected, ku iya madah. Okay, sida iya madah. Okay, sampai nuka bankrupt. Tang dinga kesaksian iya tu. Okey. Tang lebuh iya udah nyerahka pengidup iya ngagai Tuhan. Lebuh iya udah nyerahka pengidup iya ngagai Tuhan, Bama amat tu Francisio. Okey. Tuhan meri penemu ngagai iya. Tuhan meri penemu ngagai iya. Apai indai iya bedau nemu Tuhan, bala menyadi bukai bedau nemu Tuhan. Lebuh iya bekunsika pengarap iya tu enggau apai indai iya, apai indai iya pedis amat ati enggau iya. Iya kan anak tuai, orang bukai orang arap ke iya. Okay, ba ruang bilik no, orang orang Cina enti sida iya enda nemu Tuhan, okay, sida iya besemayang. Anak tuai ti dulu dia suah besemayang ke semengat aki ni sida iya apai indai ti udah dulu okay lebuh maya semayang antu ka ya okay okay tang nama utai ti nyadi okay Tuhan meri penemu ngagai iya lalu ngubah kompeni sida ti ka bengkerap nya Lalu, aku enda ingat nama pengawa ti dikereja iya. Tang ngemada cherita ti pandai panjai tu, iya meri idea ngagai perintah laban maya nya ba menua Malaya din selalu black out api. Selalu black out. Selalu uhh putus karan. Okay. Lalu iya meri idea ngagai orang ngagai perintah iya madah enti tu di privatize ku iya. Lalu ngasuh kompeni ngadu ke iya. Lalu diatu anda nama? TM TMB. Privatize ku iya. Lalu perintah nyebut au. Dari nemu kompeni sapa ti ngadu ke iya? Ni sida iya dulu. Ha. Ya. Bepun ari nya Tuhan berkat iya. Udah nya siti da ba Amerika din tu pasal ai. Bekeni ke proses ai. Ngemada cerita ti panjai kompeni sida iya bulih kompeni ngadu ke proses ai nya. Diatu turn over iya setaun berapa billion. Lalu ku iya madah ya iya diatu bisi hotel enti kita uhh Aku udah sekali ngagai menua Pulau Pinang. Okey, ngaga diri empu nemu iya, ngaga kemaya aku kala betemu enggau iya. Okey, tang laban ke besebut bala pastor. Ya, bala pastor nyebut sebut ngagai ngagai Vista kita ke uh, nya nama nama uh, hotel sida ya. Eh. Vistana. Okay, Vistana. Oh, Vista, Vistana. Okay, Vistana. Ngagai kin hotel ti besai ba Pulau Pinang. Sebut aja kita nya pastor. Okay. Laban nya dia bisi Francis. Siapa nama tadi? Francis Yeo. Peda dia. Oh, ah, ni. So di agi ingat ke cerita apa masuk ngagai ngagai hotel ya sebut nama derempu pastor. Madah ngagai roh nya diberi diberi orang 50% discount lalu ukai semina 50% discount lalu dengkah sida iya ba suite. Wah enda kala diau ba utai ti ngemanah-manah nya. Okey. Lalu ngangau ke Jim Jim, ji enggau kami kitu au. Okey. Nemu kami enti nitih ke siti bilik ba. Tang ba suite nya bisi dua iti bilik. Ka enggau ke Jurim anak ku enggau kami dia. Dia berkat Tuhan gia malam nya tinduk ba naka manah aircon orang dia dah. Wah. Ba maya nya chun-chun okey kebuah ku kami diau nya kebetulan mega laban lebuh can I tell this? Okey, Julian madah ni buah. Okey, bisi ti nyadi ba dua ke diau din, okey bala bakih ya. Lalu kami enda ulih tama kin lalu nentu ulih dipeda, okey. Lalu uh, menyadi ti nganjung kami nya chun-chun meri duit kami nyampau nya. Okey, nyampau uh, tu kena kita lagi. Lalu disuak ngagai kaunter nya chun-chun duit ke diberi iya kena mayar malam nya. Enti nadai 50% nya tadi ni nadai nya tadi na. Okey, tang utai ti ku aku tu nembiak Allah Taala ti benama Francis Yeo nya. Iya diberekat lalu iya nyadi ke berekat ngagai orang bukai. Amin. Amen. Wow. Dinga semua pengawa ti kereja iya, iya ngereja nya enggau pengarap. Amin. Bisi kitai ninga aku? So nya alai kereja pengawa kitai enggau pengarap. Okey, tu enggau orang orang bukai. Kati orang ti petani dah. Orang ti petani, aku mi bala sebuat uh, ni tino oh tino ngagai. Sapa ti kala enggau aku ngagai Taiwan? Oh tino aja lah. Kennedy, Kennedy nadai ditu ga. Okey, bala ngagai Taiwan din. Orang din bedau nerima Tuhan miskin, bala miskin. Tang lebuh sida nerima Tuhan. Tanah ti kusi ti bebatu. Di, lalu tanah nya taja ja mimit. Tuhan merekat tanah nya. Lalu nengah asil tanah nya, wow, diatu, diatu. Semak jaku, ukai semak jaku endang amat. Sebedau sida iya nanam nanam sayur, customer sida iya, orang ti meli sayur nya udah booking endur nya dulu. Manuk ti diinang sida iya, manuk nya amat-amat enda bau tai. Okey, bisi Bisi pemakai ti diberi. Paduhal utai tu udah nyadi ba kutai di kitai di Sarawak tu, sehari nya kami ngagai Sibu udah bekau ngagai Kenawit ngetu di Sibu ngagai bakih kami siku. Iya madah ngagai kami sanu nyin nyin manuk aku ku iya ba belakang iya. Meda deh manuk iya nya. Okey sapa sapa bisi ngagai rumah iya diri ngagai jari. Okey belakang din bini Brown Joseph Brown pu sapa agi. Okey, uh, mulia uh, puyang. Okey, ngagai rumah iya manuk amat nak bau tai. Nama bekeni ke sida iya enggau Tuhan meri sida iya penemu. Ngaga uh, ngaga kulit buah nyadi enzim. Enzim nya dicampur enggau pemakai. Pemakai ke dempa manuk, pemakai jagung kini semua ngasuh manuk nya mansut ke tai nak bau. Orang ba Taiwan din udah bebadah debuking orang manuk nya. Rega ari manuk biasa tiga kali lipat rega iya. Diatu bala nya okey bulan 11 taru deka datai baru. Udah booking tiket iya. Okey taru ka datai baru. Okey nya maya nya musim borian orang tu rindu makai borian. Okey tang iya datai okey maya tu uh, deka mantu rumah panjai din satu ngadu ke kulat sida iya. Kedua ngadu ke rumah sida iya. Rumah panjai ba uh, Semanggang dia. Wow. Tu iya nya ati ti amat-amat nemu Tuhan. Amen. Amen. So nama ba bup Rom tadi? Satu, dua, tiga. Kereja enti nadai pengarap, dosa. Nya alai semua pengawa mesti. Mesti nama? Mesti bisi pengarap. Okay, nya alai semua pengawa kitai mesti diserah ngagai Tuhan. Amen. Amen. Poin keempat. Ingat ke utai tu. Nombor satu. Okay. Ingat ke Injil Allah Ta'ala. Nombor dua. Ingat ke pesannya. Pesannya. Amin. Nombor tiga. Ingat Utai ke di di nebuat ke leka jaku Tuhan ba sebekat lama, diatu kitai meda nebuat nya disaut. Nya alai leka jaku dia madah anang baka orang ti tinduk enda nemu utai. Laban semua utai ti nyadi diatu nya iya nya nebuat iya ti dipadah ke dulu Allah Taala ngagai bala nabi. Bisi orang ninga aku? Iya ke dipadah ke dulu Sapa ti madahka nya? Allah Taala ngagai sapa? Ngagai bala nabi. Lalu diatu kitai meda nebuat nya nyata nyadi. Amin. So nama agi utai ke patut dikingatka kitai? Ngingatka okay, kitai mesti ngangkatka nama Jesus siku aja. Kitai mesti ngangkatka sapa? Nama Jesus siku aja. Ingat leka jaku tadi, kitai ngerasukka Jesus ba pengidup kitai. Kitai ngangkatka Jesus. Ka iya bekeni kati utai ke ditempuh kitai. Kitai mesti megai pengarap kitai datai ke pengujung. Nya baru kitai disebut well done my good and faithful servant. Manah amat anak ti dikerinduka aku. Amen. So ingat nama utai patut dikingatka kitai? Injil Allah Taala. Amen. Injil bejaku pasal nama? Injil bejaku ke pasal Jesus. Penatai Jesus, keterubah iya, pengawa iya, lalu penatai iya kedua kali. Pesan, ingat pesan iya. Pesan Allah Taala, ukai semina sepuluh pesan aja, tang pesan Allah Taala. Okey, rindu ke pangan diri. Amin. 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 Haleluya. Jaku penya mah pesan ti paling besai. Nama the Great Commandment um, and the Great Commission. Great Commission nama Great Commission? Bejaku mina dua iti aja dikumbai Great. Great Commission amanat agung Tuhan. Bejalai mah kita. Great Commandment bejaku pasal rindu. Pengerindu. Love one another. Rindu ke pangan diri. Baka Jesus ti rindu ke kitai. Amin. Nombor tiga, ingat peda utai ke benung nyadi. Tu utai benung nyadi iya nya Utai ke dipadahka Allah Taala ngagai bala nabi dulu kelia, utai nya nyadi diatu. Nya alai anang tinduk, padang ulih sepiak anang tinduk. Peratika nama utai ti benung nyadi diatu. Lalu ke penudi nama ti patut dikingatka kitai, ngingatka utai tu iya nya kitai mesti ngangkatka nama Jesus siku aja. Pasukka Jesus ba pengidup kitai. Anang bedalih kitai ngemasukka Jesus ba pengidup kitai. Tang enggau naka ulih temu ngagai Iya. Amin. Amin. Nombor lima, pengamat ti patut dipegai kitai. Pegai pengamat tu. Nama pengamat nya? Okey, ti patut dipegai kitai. Okey. Ngagai house tuai house group, tulis tu ajar baru ngagai bala raban kita. Okey, ngagai bala raban. Nama pengamat ti patut dipegai? Nombor satu, jaga lalu lindung iya. Anang ngasuh iya lenyau ari kitai. Anang ngasuh benih nya diputik ulih burung. Amen. Tang pegai benih lalu awakka benih nya betumbuh ba ati kitai. Lindung enggau naka ulih ngelindung iya. Amen. Jaga lalu lindung iya. Nombor tiga. Nombor tiga. Nama peti te patut dipegai kitai? Dinga ke jaku nya. Titih ke iya lalu ngasi ke iya. Amen. Dinga sebut ke jaku dinga. Dinga titih. Sebut titih. Titih lalu ngasi. Ya, ngasi. Dinga titih lalu ngasi. Okey. Dinga titih ngasi ke iya. Okey, ngasi ke jaku nya. Amen. Nama agi kepenudi endau utai ke patut dipegai kitai terus deka diau semak sereta dalam agi enggau Tuhan Jesus. Terus diau semak sereta dalam agi enggau Tuhan Jesus. Amin. Sebut leka jaku. Terus deka diau semak sereta dalam agi enggau Tuhan Jesus. Amin. Nama kebuah? Laban kitai enda ulih ngasilka buah kediri, ngemansutka buah kediri. Baka dan enda ulih ngemansutka buah kediri, baka nya mega kitai enda ulih ngemansut buah kediri. Tang, awakka baka dan kayu mengkang beringgap ba pun iya, baka nya mega kitai beringgap ba Tuhan Jesus. Indah kitai datai semak sesemak ngagai Tuhan Jesus. Ukai semak sesemak ngagai utai bukai. Amen. Padah ngurus piak. Ukai semak sesemak ngagai utai bukai. Tang sebut semak sesemak ngagai Tuhan Jesus. Ingat lagi satu dua tiga semak. Amen. Okey, satu, dua, tiga. Amen. Semak sesemak ngagai Tuhan Jesus. Ya, lagu dunya semak sesemak ngagai orang bukai hanya lain ceritanya. Okey, tang kita semak sesemak ngagai Tuhan Jesus. Lalu nya ti ulih ngupas pengidup kita. Haleluya. Keenam, okey kepenudi tu jampat-jampat mimit kitai, okey. Keenam, kereja utai tu. Nama utai patut dikereja kitai? Okey, ba Matthew 6 ayat ke-24. Okey, aram kitai macha nya. Satu, dua, tiga. Enti orang deka nitihka aku, awak ke iya badu agi berundingka diri empu, ngesan Okey, nama teresan kitai? Ngesan regang iya lalu nitih ke iya. Kitai macha tu beringgal lagi. Satu, dua, tiga. Enti orang deka nitih ke aku, awak ke iya badu agi berunding ke diri empu. Ngesan regang iya lalu nitih ke aku. Amin. Dinga tu. Awak ke tiap hari kitai ngesan regang Jesus Kristus ba kitai. Amin. Nama reti regang? Nama reti regang? Regang bejaku ke pasal nama? Bah enti orang nanya kita, nama reti regang kita dah? Bejaku pasal nama? Okey, regang betul bejaku pasal keselamatan. Regang mega bejaku pasal dikengai ke orang. Okey, diludah orang. Di, diperinsa ke orang ketegal kitai ti arap ke Tuhan Jesus. Dikelese ke orang. Kala kita diberi orang nama, dia nama gulai orang nya alim orang nya. Alim orang nya ya. Ha ha. Eh kami tu Kristian enda baka orang nya. Kala ninga nya? Ha. Okey. Kala di, di, disebut orang masa tu, apu, nya pada datai nya pada. Okey, kala kala nya? Ha. Okey, kadang-kadang orang ngelese ke kitai, kadang meri nama mega ngagai kitai. Mayuh macam nama. Amat enda? Okey, nama dia beri apa sapiat? Pastor. Okey, okey. Dia tu pastor apa sapiat kan kau dah. Yang kanya nubuat kini, amin. Haleluya. Oi, mayuh macam nama. Amat enda? Okey, dia beri orang bukai. Ya. Nang amat. Tang regang mega bejaku pasal nama? Ya betul pasal penyelamat. Regang mega bejaku ke pasal pemenang. Be overcomers. Amen. Amen. Nya alai leka jaku Tuhan nya madah san regang kitai nya. Lebuh kitai ngesan regang, ngemasukka Jesus ya ba pengidup kitai, dinga utai tu. Ya, san regang ngemasukka Tuhan Jesus ba kitai, laban kuasa pemetang iya deka lari. Bisi orang ninga aku? Iya deka lenyau. Nama kebuah Jesus ba regang nyebut udah habis. Semua kuasa pemetang udah dialahka iya. Semua kuasa sumpah udah dialahka iya. Semua kuasa penyakit udah dialahka iya. Munsuh ti kepenudi iya endal pemati. Pemati enda ulih negu kitai. Leka jaku orang putih, Death, where is your sting? Pemati, dini endur penyengat nuan? Pemati enda ulih ngalahka kitai. Amin. Nya alai, lebuh kitai ninga, kitai Kristian, ninggalka tubuh kitai tu, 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 rumah aja tu, karung aja tu. Bisi orang ninga aku? Karung aja digaga ari debu, digaga ari tanah. Tang lebuh kitai ninggalka ke rumah tu, ba saat kitai mutuska seput kitai, ba saat nya kitai nukal adres kitai. Nadai beminit nya, padah lalu sepiak nadai beminit. Ba saat nya, saat nya nuan ngapuska seput nuan, saat nya nuan nukal adres nuan. Dini nu adres baru? Serega. Serega ti bekerangan ke intan. Serega ti nadai meda orang nyabak dedin tang semua gaga. Nama kebuah? Ukai gaga laban batu 7.5 ukai. Nya lain pengaga nya dah. Okay. Gaga laban nang amat-amat muji Allah Taala. Pengaga penuh, a complete joy. Amin. Amen. Penyenang ti chukup iya badas. Lalu nya utai ka diselinting tiap iku orang ti kiarap. Dunya tu dunya sementara. Sementara. Sehari nya bejaku ke dunya sementara. Lebuh maya kami sebuat ba Johor din. Menyadi kami story, menyadi kitai story, sapa ngelala story? Gimai, dia ngelala ya, cikgu story enggau bala bukai. Okay. Story ka enggau kami ngagai Batam nerima telefon. Okay, story. Menyadi tu dah mati. Nah, nama mati nya dah. Umur baru berapa? 40 lebih ah. Naka pemiak. Ya. Nah, dunya tu dunya pinjau. Ni maya kitai kobos anytime. Kitai enda nemu. Amat enda? Amat enda? Nuan ulih ngaga plan kediri empu tang Tuhan nentu ke iya. Nuan ulih ngaga naka ulih kitai ngengkah ke utai ba bing dia. Iya nya ulih melumpa ulih penuh. Tang satu hari pup nuan diambi sapa ti nerima bing dia dah. Halo, bisa dininga aku? Ha. Kena iya enggau badas mulia ke nama Tuhan. Amin. Amin. Haleluya. Padang nesepiak kena pengidup kitai mulia ke nama Tuhan. Amin. Dinga tu, kena kitai mulia ke nama Tuhan nak milih biak, nak milih tuai. Amat nak. Bala ketuai enda ulih bejalai, kita ulih besampi. Mulia ke nama Tuhan, betul enda? Enti enda ulih besampi ke orang, besampi ke diri empu, besampi ke bini, besampi ke anak, besampi ke menantu, besampi ke uchu, besampi menya. Amat enda? Nama kebuah enggai ke bala anak, bala uchu di Islam ke orang ke lagi. Amat enda? Besampi. Sampi. Besampi. Amin. Amin. Anang besampi ngiga dalih lagi. Enda ulih aku besampi. Padang urus pia, anang bedalih besampi. Laban nya nyadi ke seput kitai. Amin. Besampi dini endur. Bayak nya di rumah, bayak nya di tanah. Bayak ke nya endur bekereja, bayak ke nya benung bederiba. Ulih besampi dini endur. Bayak ke nya galik, bayak ke nya duduk. Ulih mega besampi. Amin. Amen. Haleluya. Bayak ke dua benung nyumai. Naka menyamai lawak nya dah benung orang nyumai besampi ne. Amat nak. Okey, benung nyumai anang te nabak ke garam macam mayuh ya. Okey. Okey. So, uh, utai ti ku aku tu awak ke kitai besampi dini endur. Nya ti ku aku tu bejaga-jaga ya. Amen. Kepenudi enal kepenudi enal uh, poin ke berapa? Poin ke enam. Udah enam tadi? Okey, simpul ya. Kepenudi enal. Okey, simpul ya. Kita maca poin dia. Satu, dua, tiga. Kita mesti angkat lalu dani dia tu. Lalu rasuk ke Tuhan Jesus Kristus. Nama kebuah kita dani tadi? Laban Jesus datai baka pencuri. Nya alai kita mesti ngemasuk ke Jesus. Ngerasuk ke iya ngagai pengidup kitai. Anang semina regang ti gerak ti nama jaku kitai? Ti regang regang ti rengang ti regang regang nama nama jaku kitai Iban? Regah-regah. Okey. Anang ngasuh regang ti regah-regah ba rekung kitai. Okey, tang asuh regang ba ati kitai. Amen. Amen. Nu ulih ngiga leka jaku Tuhan, okey. Okey, dinga leka jaku. Dinga tu, aku nandu nya baru. Manah leka jaku nya. Anang ngasuh regang ti regah Regah-regah ba rekung kitai, engkah regang ba ati kitai. Rasuk ke Jesus ba pengidup kitai. Aram kitai bediri. Lebuh kitai ngerasuk ke Jesus ba pengidup kitai, baru kitai ukai Kristian upa kechala. Padang urus pia, ukai Kristian upa kechala. Ingat lagi. Ukai Kristian upa kecala. Amen. Nama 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 erti istilah Kristian upa kecala? Mudah nama? Mudah ditacak. Mudah dikelemi. Mudah dijelepik kurang. Ya, mudah dikemelik ke orang. Ya. Amat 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 mudah dikemelik ke atai. Okey. Tang awak ke kitai amat amat nemu Allah Taala. Amen. Haleluya. Terima kasih Jesus.